Ka-office jang Deputy Commissioner West Jayanta Hills District, haringkat ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, kilapan long ya kayo inam yaki marrep ka ba arsengi, ya ka balastang menta kesengi kat salterik, bat penkut lasyai kat santerik unopra, hamadan lat labo juwai, ya ka balatip kum ka District Buyer Selamid, kam SHG Mela. Hakani kesengi sedang, nakaliang UMLE kejuwai Uma Wailan Miki Shilla, ubadairu uchairman kemuda, ulalong ukongsan haringkat kajingya donlang UFB Basan, MCS PDDRDA, u Dr. B Plain, SMMLP, MSRLS, ki officer na kitana trekam ka District Agriculture, Veterinary, Fishery, ki nongrep na po ka District na lor ki wede. Hakani kayo inam yaki marrep mariang na do ki Jajhur, Jetson Theo, ki Sembay Jhur, ki Tiar Bashnakti, ki Jan Kinep, kabam tenrai babunjat, nalor kiwei, lawan ra da kinong rep jong kishnong baper, kumju ki kenhun 3 months ngobha, hapo ki blog jong ka West Jayantia. Kala mando kong kapasyu saki. Convince kita ginong thir to la thir pinangai yong ngai barap miat yong ngai wa em medicinal la ne wa em jingerap ki dawai la ne ki vitamins la ne ki ter bat bon sen ka ong mo ki bru yong i dang duna ba i ka te ka mandaya daya thir ten ngam tu dat manda thir chi thir na thir san phao tung ka la e san spa myo bia kiet ki bru che dam nga to de lai han rei do khar la chong ga ri phao tung ka la man e de san spa o do ya uli tho ka len du kan paramarjan yo li tho itu kutia yo su yo e bai yo ko liang kita to ki dau hab bil ni dau hab wan rai ha perdi yong i tengah snyau komeno bat dau ya kre lang ini liang yong i ne bentas nyau tho ikat ni de yoi na perdi yong pi de bon gi wa klan upen mi de yo skedi kamu man kat de klan upen mi de kamu de klan upen mi kat tu de mk mani e pi gi yaw dap em won gi yaw no ko por nang yo yo pi dai de kami por menchwa hajing ya kre lang ko sarkar bon gini ki expo ki bade yo pi lai cha Delhi em cha South cha Bombay kam ter te daw ya kalam cho i ma ye yu pen bon ya ki tu ki expo no ko por bat kam jo da gijing ya kre lang tengah kun tu gini ki department waro em ni nga next year da khu da meeting ngan sokot ke meeting ka ba ya baro ki department related namar nga yo i man ki por ba kidon kineki expo le neki mela kum kini tangba hoy pila persang hakabor ko jongpi tangba ni dei ban wat kalat hakata ka rukom bangin ye syong lang ngin pelong ka wei ka bahe ka pelong ka bahe kenang bangin save ka time ro namar ngayo ito ka agriculture kan le horticulture ro kan le ka industries ro kan le ne kum ta ter lada dei ka bala ngin syong lang ngin collaborate lang kenang bangin le da ka bakam kerpang da bakam biang hakata ka wei ke program ngin penshna ngin penbon ya ki stall kindon ki stalls ki ban ai kum ka ban ai jingerap ya ki nongrep lani ka jing in the form of ka information ban batai ya ki ai ki scheme ki badan bat ka department ki ai ki jingerap ba pila ban yo na pedeng jong na ka department but kumta ter ngila ban invite ya kiwei mo na kiwei pat ki jaka te next year but hakajo ka por kano baki le nga request ya ki department ba kadai bandon ka proper planning ndai ban pentang mencule ban pendep rukom ndai ba ong em mengenmar hadon la don hakalis bengihapan pendep no la dangile singa bangi dai ban le hakata rukom ka ban mentoy yakino yaki paiba. Season's greetings to all our patients. In order to celebrate the Christmas spirit, Mia Eye Clinic will be having a pre-Christmas sale on all frames with flat 40% off on 16 December 2023. Also, a free eye checkup from 10 a.m. to 5 p.m. will be conducted on the same day. Join us to help you see the world better. For information and registration, call 825-700-3176.